Bana shukura, hosoni mwanyu, no mdji mtukufu unu, yapvo naruma ndrume, nidje mwambiyeni uka mdjo swali lansuri hunu, na ili rihundrane pvanu, nimlaheni zedjoka mzisha harumwa ze réseaux sociaux, sha naono ka kari kayiri ho kurudiya ye maraya wahe midji yahatru ya Mahame yontsi piya, ili niwalahe ze namna nalaha wa Mbeni. Nge msafara uwo, ukamisiyo kaya ngapvo nyitsaguzi za voti za madéputé na mamaire. Iyo tsi nde ze voti za handani zidjao mnonao, haukaya ze voti piya tsi zidjiya na mi tsodja pvanu randzi. Tsende yo député, ntsi yo tsishindana na mze watru Mohamed Ali Soilihi. Tsende yo gouverneur, tsende ya umaire, zawe ya umaire kurukuru atsosa buhari. Tsende yo président, leo tsiredjei yo député. Ne mana naredjei yo député nde namna entsi yahatru iliyo. Namna ebavu yahatru iliyo. Namna Komori kamili iliyo. Haukaya, eka ze ndrongoo ngazendo nayi harimwa ntsi, eka ndrongoo ngazendo nayi harimwa bavu, izo zoka zidjikausa, sha wanadamu wao ndo wakao kausa. Nde mana wakati tsauona ndo nakale djamvi walo harimwa yezi. Apvo naono ka ze ndrongoo ngazendo nayi, wandru utimizi izo amba pvadzima, wandru ufanye za lazimu, owenyi izo ndo wakao ziswarifu, apvo naone izo zontsi piya zatsunjiriya, tsindja tsiroha. Apvo nge leo, ze voti zidingo udjiri randzi le pvandza ilo hata leo, heni zahadja, karitsingo hamba karitsuhenda. Hata riono ukaya, eza hu député wapvira ula karidjenda, hauka candidat wo député ake bavu yahatru aka mdzima, wose candidat wa pvili, mwana hatru Mshishezani, yakaye na DC Mshimbeni, wo ndo wandru waka harimwa ze voti izo ntsu iyo. Halafu ye nomination idjo ifanyishiha. Apvo rarandza rakaridjandza, nde raamba ukaya, e wakala wahe ntsi yahatru mwondoha. Ushahidi tsena ndo ukaya, eza dunga yapvo, mwondoha kadja paro dja harimwa ze nyitsale zahatru zimne mabangwe, ramba tsi ndizo, ramba yetsi mwananyasi, au ramba yetsi député wahatru. Ko yadjwambe zahe mamera, ze mnyuma mrore nyuma msira. Apvo nge mimi tsono kaya, e safari inu. Haye, womba Mnyezi Mungu, yarisaidiye sheo shahe ha Mahame shiredjei. Umwishiliyano no mparano no udzima he ha Mahame ubaki. Hauka kapvana Mahame pvatsina Mbeni, kapvana Mbeni pvatsina Mahame. Kapvana Mahame pvatsina nyuma mro, kapvana Mahame pvatsina nyuma msira. Yo nde mana kao owanatru wa Mbeni nusu yahao, nusu amba ndawo ntsi piya. Waka handza wandrume nende meri mnyuma msira. Wangu tsamba ukaya montsi mi nde mze ulo pvanu. Apvo nge kamna udjanike meri mnyuma msiru, ba ngasina nyuma mro. Apvo nge kayiri, mredjeilana mwende mwa hadisi, mimi ndo nende député, e mameri wake udingoni mwangu. Eka tsi niko uaminifu wa Mahame, yapvo nero ha pvanu ngapvo eza député wa assemblée, izo mwanama Yasini na Sudjai pia ngwazidjuwao. Sheka tsaswili ho ngapvo zasaya. Ne zasaya izo, ndo ukaya nike balozi wahe mameri waili wahe bavu yahatru, ndo enda pvondze no waredjei, ngapvadjo utisha mba ndrongo harumwa entsi yahatru. Tsizirema mfano. Tsizirema mfano kaya, mana apvasa, hata wananyasi wala Mbadjini wadjuho wedja Mbeni Oshindoni, ili wadje wafanye bazari yawo Oshindoni, ila djumbe kawo, tsilandisa, nge wa Mbeni aka udjari nge watimizi. Mi nde nandisa, na kasibabu, nge wa Mbeni waka urenga watimizi. Basi yo nde mana nsubutu nambe ukaya, eka wa Mahame, wanu tsi na ze nkabwa mbondzi, apvo ngapvadjo utisha mba ndrongo harumwa ebavu yahatru. Bavu ikao ngiyo na bahari, ngiyo na plage, ngiyo na dima, ngiyo na jeunesse wadjwandza hazi wafanye, ze ndrongo izo zontsi pia. Pvo nge le suala, tsi ndo tsoka ya mndru kudjendo à l'Assemblée, na pvo ntswenda iho he ziliyo, sha ngamwendo iho en tant que opposant wahe ziliyo. Na mi ngamdjo msintsindriyani, nimwambiyeni, hauka le fitina ilo lilawa, owandzo wanimenyele, wandisa wambo ka pvalola harumwa, pvalola wa Azali, pvalola, emi wa Azali sabu zili maha mfukare na roha, yapvo mi tsoka, nadja natubu harumwa emarengo yanu, namba tsitubu. Ya izo zoka zifuka zende mbapvi hanu. Sha ola paro, wadi tsi paro. Izo ntsunyamiza. Apvo nge ili ntsike mule be kampanyi kedjandisiwa, na pvo ngapvo irtibatati zindru djina mlo nizo, omuhimu ndo nakahudja, izo mwazishiya harumwa ze réseaux sociaux, nimwambiyeni uka ze ndrongo izo zo kweli, apvo apvo ibakukaya enge djo kubaliwa, eke na kubaliwa, ngapvadjo udjiri mkarakara, kapvana udjiri mkarakara, izo ngarizikao zawo pvo Mngu dju, she zahatru en tant que maraiya, apvo ramba ukaya, hena mndru ngena wadjibu yahahe, ngena devoir yahahe, ngena haki yahahe, apvo nge lazima rizistehi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum. Kwezi bwana balozi, zamani wahe ntsi yahatru, watukufu mwadungana na bwana waziri, zamani, watukufu waho mdji wa Mwadja, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi bwana docteur, omrongoo wa kheri ikao ndo waribeliyo dja pvanu, ha muhtaswar mufid, wandru wa Mwadja ngwashukuriyao Mwenyezi Mungu neze ndrongoo ikao ndo wazibala dja pvanu. Nana wadjau ngarizipvosheleyao marahaba, rasi rilo pvanu, rwatso pvanu, wakati hambiye mana pvanu pvatso le tengo linu piya. Pvanu si wandru rilo pvanu apvaha reroha, ngarendo harimwa emikiro iyo, oka wadzadze hatru wahe djumwe pare inu, ngwaona shuhulo djumwe pare yapvo, oka ngwandro wafanye fwaye, wadundzu sawa no wananyao wahe bavu ya Mahame ne Ngazidja, ngwandzo wakaye na fwaye ze famu pvao. Apvo nge pvo hari apvo kwezi omdji wa Mwadja rikubali ze ndrongoo zinu, nasi ngaridjo hudunga dingoni. Ngaridjo hutrelela hosoni haho, rihudunge dingoni, dju yaheze fikira ikao ndo wadja nizo pvanu, nane zipvandre ngaridjo zitriya, insha Allah taala, rewasilo wakati. Hoshinda rende hula rende razani, karina ushinda, sha ye jukumu yahatru ngaridjo uzitriya ha windji, insha Allah taala, oharimwa omdji wa Mwadja. Oka ngaridjuwa ukaya pvanu ufanyando. Oka karina tsobuliye ntsi inu. Ikaye, ani, ikatsa bade ntsi inu, mtsa bade ya Mahame bani. Oka ndami nawe sitsi wandru wotsorongola harimwa ya Mahame. Sha si wandru worongole harimwa emasiwa yanu oka Mwenyezi Mungu haridjaliya rikantsi tribuni zindji zahe ntsi inu. Apvo nge pvo hari pvanu, emasiwa yanu, kana udjuwa uka shamba la mwanadamu mdzima yale yanu, yaridi yarithisho wana. Ho upande uwo, ngaridjo uhimiliya, hapvo wamba nge wiki mo. Yaho fudjari ulo harimwa entsi inu. Ngamkazo yapvo, kamze watru msange na zahendjeza, ngudjendjeza, Sha muhimu mdja mwadja ngasi ndrongoni mwawo. Inshallah. Mweza bilabu le Fatiha ukaza wisa kwa wakati. Mbasadi ya rungo wa mdjibu we kose watu wa manaho mdji. Apvo apvahari salubu hema tsopia ko mwana mwa mdji no mdji huwasuma na mlima. Mwadja na nyalumwe. Mza asuma tuwe Fatiha. Ba mirongo midji enda. Amina. Kudela kabanda ka mbidani.